أجمعين. ثم إلى أرواح كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام الحبيب محمد الهدار من آل شبوكر بن سالم. ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين جميعا، خصوصا الوالد أحمد رحمه الله، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه من ابتلي. Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من ابتلي بشيء من البنات فصبر عليهن كن له حجابا من النار. Man, sing sapane wong, ubtuliya, kang lamun den cuba sapa se man, bisyai'in, kelawan suwiji-wiji, minal banati, nyatane saking pira-pira anak wadon, fasobara, nuli kari-kari sabar, fasobara, mongko nuli sabar sapa si man, alaihinna, sabar ing atase albanat, kunna, mongko ana sapa si albanat, lahu, kaduwe si man, ana iku hijaban, dadi aling-aling, dadi aling-aling, penghalang, minan nari, saking neraka. Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhawuh, serana oreng ecoba, ecoba endi' ana' bine' malolo. Fasobara alaihinna, keng oreng ghellâ' sabbhâr è dhâlem adhidhik ana' bine' nèka, karna kaulâ bi' sampèyan kalowar dhâri oreng bine', ta' kalowar dhâri oreng lakè'. Bhâghus jhubâ'ân ana' nèka jhughân sanget berpengaruh dhâri bhâghus oreng towa bine'. Maka mon kaulâ bân panjhennengngan ana' ghellâ', ana' bine' nèka èlatènè sabbhâr è dhâlem adhidhik, telaten è dhâlem adhidhik, kunna lahu hijaban minan nar, maka ana' nèka paghi' bhâkal dhâddhiyâ penghalang dhâri naraka. Dhâddhi jhâ' kènè' atè endi' ana' bine' nèka. Justru nèka kasempatan kaangghuy bapa' bân embu' ghâbây bhândhâ untuk jhâu dhâri apoy naraka. Anapa Kanjeng Nabi ma' adhâbu ubtuliya? Ana' bine' ma' èkoca' coba, bala'. Guste Kanjeng Nabi ngangghuy lafat ubtuliya, karna ubtuliya nèka karna ana' bine' nèka malarat dhidhi'en, Pak. Ajâgâna lebbi sangsara, adhidhi'en lebbi malarat. Artèna, ta' saghâmpang enga' ana' lakè'. Ana' lakè' amaèn, pokok kèntella kancana ampon. Tapè mon ana' binè', ta' kennèng ghâbây bân-sarobân. Èngghi mon orèng kona. Tèra' bulân, masih la samoja rajâ, dhung-ghindhungan ta' parapa, mon sè tèjhâ cem-macem. SD nèka mangkèn pon bânnya' sè balighah. Karna pon pertumbuhan ana' nèka ta' padâ bi' rèng kona bilân. Rèng kona bilân abit. Mangkèn nè'-kènè' nèka non ghellâ' non sèbu. La padâ tao kabbhi ponan. Dhâddhi ta' nèng bân-sarobân cara adhidhik ana'. Merghâna Kanjeng Nabi adhâbu, "Ubtuliya," ècoba, sabâb ana' binè' nèka pajhât sangsara è dhâlem adhidhik. Malarat è dhâlem adhidhik. Kèng mon panjhennengngan sukses, berhasil è dhâlem adhidhik ana' nèka, sampè' dhâddhi ana' binè' ghellâ' dhâddhi ana' sè salihah, maka nèka dhâddhi hijab, dhâddhi penghalang paghi' dhâri rèng seppona, dhâri apoy naraka. Ètolong bi' ana' binè' nèka. Ternyata sè nolong binè' ana' lakè'. Sè nolong nèka ana' binè'. Sè dhâddhi penghalang antarana bapa' bi' naraka nèka èngghi panèka ana' binè'. Na'am, lengkep hadis nèka Ècarèta'aghi, tahki Aisyatu radhiyallahu anha wa ardhaha anna imra'atan dakhalat 'alaiha wa ma'aha ibnatani laha tas'aluha hajatan. Hadis nèka nyarèta'aghi tentang orèng binè', bâdâ orèng binè' ngèbâ ana' binè' duwâ'. Orèng binè' nèka ta' andi' pa-napa. Kasarra mangkèn nèka nyo'on hajhât, adâ' sè èkakana. Bisa èbâjângaghi, andi' ana' duwâ' binè', adâ' sè èkakana. Akhèrra matamoy dâ' ka Siti Aisyah. Akhèrra matamoy dâ' ka Siti Aisyah, maka nyo'on sèttong hajhât dâ' ka Sayyidatina Aisyah, kalabân mènta dâ' ka Siti Aisyah. Falam tajid Aisyatu illa tamratan. La Siti Aisyah nèka èsambhâtin bi' orèng binè' sè andi' ana' binè' duwâ' nèka, "Ta' andi' ponapa kaulâ, Ibu. Ta' andi' ponapa kaulâ, Mbak. Coma sèttong bâdâ korma." Ana' binè' duwâ' padâ ta' ngakan, entar ka Siti Aisyah, ternyata andi' neng sèttong korma. Fatasaddaqat biha, faqasamathal mar'atu baina ibnataiha, wa lam ta'kul hiya minha. Akhèrra bâgi bi' Siti Aisyah korma sèttong nèka, èsadhâkaaghi dâ' orèng binè' sè matamoy ka dâlemma Siti Aisyah ngèbâ ana' binè' duwâ', pas korma nèka èbâgi dhâddhi duwâ', Pak. Saparo èdhâng antarana iyâ bi' alè' panèka. Bân kaadâ'ân nga' nèka embu'na lapar kèya. Wa lam ta'kul minha, orèng binè' nèka ta' ghellem ngakan, ngala demi ana'. Nèka nyontoaghi jhâ' orèng towa binè' nèka luar biasa. Kaadâ'ân sè lapar nga' nèka, mon bâdâ orèng lakè' semangat, Pak. Semangat orèng lakè', semangat alako, banting tulang siang malem. Tanya'aghi kaangghuy sapa? Pastè ajâwâb kaangghuy binèna. Mon bâdâ orèng binè' towa, alako, semangat siang malem, tanya'aghi kaangghuy sapa? Pastè demi ana'na. Ta' kèra demi lakèna. Begitu pengorbanan seorang ibu ka ana'. Mon orèng lakè' ngodâ, ghâghâ, mapan, alako siang malem, kaangghuy sèra? Kaangghuy ana'na, kaangghuy binèna. Tapè mon bâdâ orèng binè' ampon towa, pon ta' mampu, tapè ghi' semangat alako, tanya'aghi kaangghuy sapa? Jâwâbbhâ kaangghuy ana'na, Pak. Ta' èdhâ'âr bi' ibu nèka. Ta' ngakan sama sakalè dâri korma ghellâ'. Akhèrra, katèngal carèta nga' nèka sè cè' mellessa Siti Aisyah nèka acarèta ka Kanjeng Nabi, fahakat Aisyatu radhiyallahu anha lin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma hadatsa. Maka Siti Aisyah acarèta ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ghi' bhuru bâdâ tamoy orèng binè' ngèbâ ana' duwâ', nyo'on hajhât, dan kaulâ ta' bisa aparèng kecuali korma sèttong." Subhanallah, ibu ta' dhâ'âr sama sakalè dâri korma nèka. Korma sèttong nèka paro èdhâng antarana ana' duwâ' binè' panèka iyâ bi' alè'na. Ècarèta'aghi, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka Sayyidatina Aisyah, èngghi panèka, "Man, sapana orèng èberri' cobâ, manibtuliya bi syai'in minal banati fasabara alaihinna, kunna lahu hijaban minan nar." Jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, setelah mèreng carètana Siti Aisyah nga' nèka, maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Sapa-sapa orèng ècobâ bi' ana' binè', lalu kemudian orèng ghellâ' sabbhâr è dâlem adhidhik, è dâlem tarbiyah ana' sampè' berkembang tumbuh rajâ dhâddhi ana' sè solehah, kunna lahu hijaban minan nar, maka ana' binè' nèka bhâkal dhâddhi pangalang dâri apoy naraka." Nah, anapa ma' èkoca' orèng binè' ghellâ' èkoca' ubtuliya? Karena è dâlem menanggung biayana ana' binè' bân jhughân al-qiyam bi huquqinna wa ta'dibihinna. È dâlem nèkanè hajhât-hajhâddhâ bân adhidhik-adhidhik ana' binè' nga' nèka sanget berat sekali. Lima fi kafalatihinna minal masyaqqah wat ta'ab. Berat adhidhik bân malarat è dâlem adhidhik maraja ana' binè'. Merghâna sampèyan sè andi' ana' binè', jâgâ bân sampèyan sè andi' binè-binè' nèka, sè abinè. Ana'na orèng binèna sampèyan nèka. Nèka pajhât parlakoaghi nga' budak, Pak. Maraja nèka malarat, adhidhik nèka malarat. Temmo lakèna tampèlèng jotos, tampèlèng jotos, rèken alakè terbang, tokang pukul, jhâ' nga' nèka. Karena berat orèng adhidhik ana' binè' nèka. Lah nèka ujian kaangghuy Èngghi panèka rèng seppo, mon bâdâ orèng seppo ghellâ' ècobâ andi' ana' binè'. Nah, dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyarèta'aghi orèng binè' sebelum dâteng Islam, Pak. Orèng binè' sebelum dâteng Islam nèka pèlèna coma duwâ'. Èpatè'è dhi'-odhi', otabâ èbhendhem dhi'-odhi', otabâ èpennèng èangghep anèka bhâkal matodus ka kalowarga. Nèka neng zaman jahiliyah. Sehingga todus mon andi' ana' binè' nèka. Dâteng Islam, bâjângaghi, dhâddhi penghalang orèng towa dâri apoy naraka. Sadurung Islam dâteng, sebelum Islam nèka dâteng, orèng sè andi' ana' binè' todus, nangghung todus salama odhi', otabâ èpatè'è, èpendhem sacara dhi'-odhi'. Jahat orèng jahiliyah nè. Nah, ghuru kaulâ adhâbu, kèng satèya adâ' jahiliyah, kèng kalakowan-kalakowan jahiliyah jiyâ molaè bâdâ satèya. Mon zaman jahiliyah andi' ana' binè' todus, marghâ tako' matodus nama baik keluargana, majhubâ' nama baik keluargana. Mon satèya ana' binè' èpajogèt. Mon satèya èpègal mègol ana' binè'. Justru ètampillaghi è adâ'na orèng kè'-lakè', bangga rèng towana, bahkan ajut-sujud polana mennang jogèt. Neng TV-TV, bâdâ sè idol-idol kassa'. Nè'-binè' kabbhi, dengan bangganya rèng towa sujud syukur ka Ghustè Allah. Padahal ètampillaghi orèng lakè', sedangkan zaman jahiliyah, andi' ana' binè' todus, Pak. Mon mangkèn ètampillaghi laya'an orèng binè' sè nakal è adâ'na orèng kè'-lakè' tanpa todus, tanpa canggung tampil è adâ'na orèng lakè'. Arèya èkoca' jahiliyah zaman now rèya. New jahiliyah. Bânnè new normal rèya, new jahiliyah. Anapa polana? Karena ana' binè' ghellâ' ta' èdidik todus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru orèng jahiliyah todus andi' ana' binè' polana tako' matodus dâ' ka keluargana, mon mangkèn justru ètampillaghi laya'an orèng-orèng nakal, orèng-orèng binè' sè nakal. Dâlem Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Ghustè Allah nyarèta'aghi, "وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم." Orèng-orèng jahiliyah nèka mon èberri' kabhâr jhâ' andi' ana' binè'. "وإذا بشر أحدهم," Allah Ta'ala adhâbu, "بشر أحدهم," ana' binè' nèka sebagai bisyarah, kabar gembira. Karena dhâddhi kesempatan untuk rèng towa ghellâ' adhidhik sehingga jauh dari apoy naraka. Bâdâ bisyarah. "وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه." Mowana panèka menghitam. "ظل وجهه مسودا." Dâri pegghellâ sampè' katella' celleng mowana. "وهو كظيم، المغموم، الممتلئ غيظا." Mowana katella' penuh dengan emosi. Ngamok dâri mowana nèka, ta' tarèma mon andi' ana' binè'. Masya Allah. Sehingga pèlèna coma duwâ'. "أيمسكه على هون." Mon arèya èpennèng odi' ana' binè' rèya, engko' bhâkal odi' dâlem kasangsaraan, odi' dâlem karendahan, kahinaan. "أم يدسه في التراب." Pèlèyan sè nomer duwâ', bhendhem dhi'-odi'. Mon èpennèng, tang keluarga, nama baik rosak. Mon enjâ', terro ta' rosaka nama baik ka keluargana, bhendhem dhi'-odi'. Jahat jahiliyah nèka, Pak. Mangkèn, Masya Allah, bâdâ Menteri Pemberdayaan Wanita. La wis, ah. Tadâ' kala bi' rèng lakè'. Menteri Pemberdayaan Wanita, rèng binè' bâdâ menterina. Lè korang dâ' remma orèng binè' zaman mangkèn. Korang terangkat dâ' remma bi' umat, bi' agama Islam nèka. Justru orèng binè' ontong nèng ka'dinto. Sampè' sowarghâ bâr nèng bâbâna dâlâpakna sokona orèng binè'. "الجنة تحت أقدام الأمهات." Sowarghâ nèka bâr nèng dâlâpakan sokona para embu', orèng binè'. Oleh karena ka'dinto, kadhi pon ponapa Siti Maryam? Orèng Siti Maryam orèng binè' sè ta' pernah katemmowan bi' orèng lakè'. Tapè bisa ngandung Nabi Isa. Akhirnya dhâddhi rasana orèng. Dhâddhi rasana orèng. Karena Siti Maryam ta' andi' lakè. Tapè bisa ngandung. Dâ' remma cara adhidhik Nabi Zakaria dâ' ka Siti Maryam ketika ngandung? Sabâb onèng Nabi Zakaria nèka jhâ' bhâkal dâri sèra nyamana, keluar dâri Siti Maryam nèka bhâkal keluar seorang nabi, keluargana Ali Imran, sampè' ghâbây sorat è dâlem Al-Qur'an, surat Ali Imran. Ali Imran, keluargana Imran. Imran bânnè seorang nabi, tapè andi' kompoy nabi, Nabi Isa. Ali Imran, keluargana Imran. Andi' ana', Siti Maryam. Andi' pottra lakè', Nabi Isa. "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihrab, wajada 'indaha rizqa." Maka ketika Nabi Zakaria ngromat secara langsung, "Fakaffalaha Zakaria, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, wa ambataha nabatan hasana, wa kaffalaha Zakaria." Siti Maryam nèka èromat, èrabât, èparajâ kalabân bhâghus, nabatan hasana, kalabân tumbuh, tumbuh, berkembang, berkembang dengan perkembangan yang baik, tambah rajâ, tambah rajâ. Èjâgâ bi' Nabi Zakaria. Ketika ngandung, "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba wajada 'indaha rizqa." Siti Maryam nèka sabâ' neng attas, neng mihrab. Ongghâ dâ' attas nèka ghi' bhuto andhâ, Pak. Adâ' orèng lakè' bisa katemmo Siti Maryam. Karena Siti Maryam ta' pernah rassana katemmo bi' orèng lakè', ta' pernah rassana mong-omongan bi' orèng lakè' Siti Maryam nè. Setiap bârâmpa arè sakalè, Nabi Zakaria ongghâ dâ' attas lèbât andhâ. Ketika maso' ka dâlem mihrab tempatta Siti Maryam, wajada 'indaha rizqa. Bâdâ rejekkè. Bahkan è dâlem riwayat, Siti Maryam nèka adhâ'âr buah-buahan sè bânnè osoma. Bâdâ pao, padahal ta' tombu, adâ' buwâna pao. Bâdâ buwâna manggis, macem-macem segala buah-buahan bâdâ. Apa Nabi Zakaria neng-enneng? Ketika katèngal tempat ibadah daripada Siti Maryam sè penno kalabân dhâ'ârân ghellâ', ètanya'aghi, "Ya Maryam, anna laki hadza?" Wahai Maryam, dâri dimma bâ'na kakanan rèya? Jhâ' ghân toron ka bâbâ Siti Maryam. Bâdâ orèng ongghâ sobung karna èghembo' bi' Nabi Zakaria, Pak. Apa Nabi Zakaria pas moro parcajâ ngatèla' dâ' ka Siti Maryam ngakan dhâ'ârân nga' nèka, padahal Nabi Zakaria ta' aberri', ta' ngèrèm, tapè langsung bâdâ dhâ'ârân. "Anna laki hadza?" Dâri dimma kakè rèya, Na'? Dâri dimma kakè, Bhing? Kakanan rèya kakè dâri dimma? Ma' bâdâ kakanan bânnè neng musimma. Qalat, maka Siti Maryam adhâbu, "Huwa min indillah, innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Nèka dâri Ghustè Allah. Dhâddhi bu'-bu'an nèka dâri sowarghâ. Subhanallah. Dâri ayat nèka, khusus orèng binè' mon ngandung, Pak. Jâgâ. Jâgâ. Jhâ' sampè' adhâ'âr dhâ'ârân sè ta' ghenna, jhâ' sampè' ngènom-ngènom bhârâng sè ta' ghenna. Dhâng-kadhâng orèng binè'en sè sakareppan. Alasan, apa nyamana mon ngandung terro rèng-bhârâng ngèdhâm. Mon ta' ètorotè ajhâilan, can. Iyâ, embun jiyâ sè ajhâilan mon ta' ètorotè. Bânnè andi' ma' ana' kènè' iyâ ajhâilan, adâ' kana' kènè' ta' ajhâilan, wa. Arè mon ta' ètorotè andi' ghi' ajhâilan, rè kèng kèla-kèla rèng binè' jâ pola. Mon terro mè' ta' ngèdhâm sè nè-bânnè, rapa-rapa bâta, roja ghentèng dhâng-kadhâng. Nè-bânnè sè ngèdhâm. Ah, mon ta' ètorotè tako' ana'na jhâilan. Ana' jâ jhâilan kabbhi ghi' kènè', adâ' sè ta' ajhâilan. Sampè' towa iyâ jhâilan orèng jâ. Sè nèka ghi' ngembun sè ajhâilan. Lah sampèyan nga' nèka dâ' remma carana? Lah, Bu', Embu', mon kèra alakè rè ta' sanggup, lah jhâ' ngèdhâm rèng-sabhârâng, Bu'. Jhâ' matè nè-bânnè. Jhâ' sè èpènta masakan Padang, la kalotho' dâ' la ta' jhâ' Padang jâ bârâmpa règhâna, akhèrra lakèna ngèco'. Ngala' dina orèng, macem-macem cara. Oleh karena ka'dinto, nèka kisah-kisah nga' nèka sopajâ kaulâ panjhennengngan napa, sè andi' ana' binè' jhâ' kènè' atè. Kambina mon andi' ana' lakè' nèko bânnya' bhândhâna, Pak. Mellaghi sepeda montor, ghi' ngalamarra. Mara dâ' iyâ ghi' mongko'na. Mon andi' ana' binè' col-ocol la, ono apa can lakèna la sepeda montor, apa can sè lakè'. Tamba apes polè, sala la andi' ana' binè', mantona ta' ngèbâ pa-apa. Adhu, la noro' kamatowana. Sala la nompa' ana' ghi' nompa' sepeda montor, mon parlo bapa'na jhughân lè ka dâpor. Bi' embu'en ngala. Apes du kalè, ghi' marajâ, ghi' Manyamana ana'na orèng ghi' nangan, mon ta' andi' bungko sè abinè ghâllu malè ta' noro' mattowa. Oleh karena ka'dinto. Dhâddhi, mon dhi' ana' binè nèka jâgâ ongghu, nèka kasempatan kaangghuy bapa' bi' embu' sopajâ salamet dhâri apoy naraka. Ghi panèka, dhâremma carana? Didik. Pateppa', karena dhâri ana' binè'na sampèyan nèka bhâkal kalowar pan-bârâmpan ana' sè bhâkal lahèr dhâri seorang ibu panèka. Bilâ ibu'en shalihah, maka insyaallah ana'na bhâkal dhâddhi ana' sè shaleh, shalihah. Ibarat orèng namen, namen, Pak. Kèng mon neng tana sè ta' subur, ta' kèra tombu. Nabi Nuh korang dhâremma nabi, tapè binèna ta' shalihah, dhâddhi Kan'an, Pak. Hah? Nabi Lut korang dhâremma nabi, tapè rajina ta' shalihah, ta' bhâreng bi' Nabi Lut. Padahal nabi panèka. Nabi Nuh dhi' ana' Kan'an, rajina ta' shalihah. Ta' tombu, napa nyamana dhâri bibit sè mapan, tatapè neng tamenan otabâ neng ladang sè ta' subur, ta' tombu. Lah, bârâ karo bibit-bibit sabiyasa dhâri, bânnè bibit 46 bârâmpa? Ah, sè bhâghus, yâ. 46 apa 64? Hah? 64. 46 Rossi. 64. Bibit bânnè 64, bibit sabiyasa. Dhâri dimma dhâri tombu, yâ kèpa' kabbhi, Pak. Mon ètamen neng embak bi' sampèyan. Tamen ghi' èbâlotong, ghi' èyaèngè, dhâ' iyâ rè ghi' ta' tombu kok. Bibit padahal bhâghus, kaulâ bâri' nyajhâl atanè bhender sajuta karè 50. Ngop, kennengnganna mapan, bhâghus tanana è jherru', la korang dhâremma. Bhender sajuta molaè 50 can kaulâ, èngghi karo sè ngangghu, karè bârâmpa sè ngangghu karè bânnya' ngara can kaulâ. Kaulâ andi' otang teppa'na nèka saoraghi mènta karo sajuta, karè 50.000, bhender sajuta. Jhâjhâl bâjângaghi, bibit bhâghus, tapè tana ta' mendukung, padahal pon èpupuk, èromat, èpanjhâ, èyaèngè, ta' tombu, Pak. Pas pakowa mon bibit sabiyasa bânnè 64. Tanana embak, la ta' èyaèngè, la ta' èbâlotongè, ta' èromat. Tombu apa kira-kira? Ya kangkong jâ tombuna. Ta' tombu padi, tombu kangkong. Nah, oleh karena ka'dinto, bapa' bân embu' torè, ana' binè' nèka jâgâ, pamondhuk, pamondhuk dimma bhâi la. Dhâggi' engko' ngoca' tang pondhuk ngaku sponsor. Pondhuk bâ' dimma bhâi la sakarep la. Lao', Dâjâ, Tengnga, sakarep, Sidogiri, Besso, Podokaton, ngèrèng, sabâ' kamma, jhâ' sabâ' bungko ana' jâ la. Èngghi bâdâ bungko rajâ sakonè', èno'-kono'è, Pak. Sabâ' pondhuk sampèyan kellar alasanna, ghi' kabit mondhuk. Ghi' kabit asakola, ghi' ta' lulus. Mon bâdâ bungko jâ' la èmak-camak orèng, la ta' èpalakèna dhâremma, jâ' la tao ka rèng lakè'. Oleh karena ka'dinto jâgâ na' binè', karena nèka termasuk napa nyamana ujian dari rèng towa. Mon sampèyan insyaallah saè dâlem adidik, maka insyaallah bhâkal saè sadhâjâ kesempatan rèng towa untuk dhâddhi penghalang dâri apoy naraka. Moga-moga ana'-ana' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi ana'-ana' sè saleh, salehah, bijahi khairil bariyah. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.